baragitoteje cya kidoma babona ko iki kizovamo ariko nuko cyari cyabuze ubugira icyo gikuyemo. Barongeye babona ko kitagira umuco ariko nuko cyari cyabuze ubucigisha cy'abakiriya. Yego babona ko icyo kidoma kitamara ariko bikibona ko I'm not the country deserving. I have to make my country get me. The sun will sing the tune we want up. The money will fight with me to lift my people up. Uburezi ntibukwibagize abo mwari kumwe n'indero. Fasha inama y'irabura nabo ntuciye fasha igihugu. Boise, are you ready for me? Boise, are you ready for me? Boise, nataka tukasoma tochi tushie hejuru. Kweleki isiyo sawa mwamuye. Watango kushirikira namba na miguru waza ariko urambarikira toke. Waka tochi juu. Nashaka matorochi yanyu hejuru. Boise, nashaka matorochi yanyu hejuru. Isiyo siwone yukaongeza ariko ganyu. Boise, DJ, yeah. Oh no, yeah. I said my whole time, I said the table, moi tu n'as que place. Enlève du soulis, ça n'est pas mon tapis rouge. Moi ce n'est pas, c'est que c'est ton enquête. A tout le monde là, y'a la bouche qui se fait. C'est pas ça, pas ça, la bouche de pite de seul. Lâche-toi, big up, big up, big up, tout l'année. Quand on passe ça, dans ta tête, on ne se met pas. Quand on passe là, tu n'es plus dans les noces, tu es là. Everything we show for me, let's go more talk. I say, make it what's up. I put another piece of one, it's in the seat of what I'm doing. Even if I'm going to go on, I'm going to go. So I make a better job as I'm not going to go. Sit up with the better, sit up because I need the dog. Need the dog to get out, but I'm going to make some of the dog, but now what is Boise, sema ni yeye, sema ni yeye, sema ni yeye, sema ni yeye. Okay? Sasa kwanza na bashimira sivyo? Watawe kushigikira genda miguru wazi. Ariko urambara ikirato. Sasa kaburi munyegozi wese nyishimira ashira amaboko yiwe hejuru. Amaboko yiwe ari hejuru. Kisha twende hivi. Sikiliza navyotaka mi Tana bispokosa hizo widada hizo skali za kudangada hizo na madada umenipanda kichwani leo huna bahati lazima za kukadada sulisema unataka watu wakabidi tutadana mshekene mungwapo ili baadaye mwachane unajisetiza etu na macho mazuri takuja kupakata waoni sio tozori sizi nazama bichi ati zile bibu sizitaki mimi nataka bichi wasala kukaa uchi uone pokoze kamstowedemu wakomana napenda vijiji mara simba dume ina na makuku dume na makuku dike wambigani wasubiri asubuhi wakawike siwasiki imekwisha hiyo Sema yeye hata kama mimi mtoto napenda kulia kushoto mimi na changamoto asiyeimiliki kwako kabla kutana na fizo walisema sitapata msiko hivi na wafunika wana nitakifuniko unaeneka bedo dada za manaka sitapokana ngana ni nataka
na wapiga kisongo na meleza kama maji kwenye mtungi. Anazidi kufanya maneno na mimi nazidi kusonga na wapika kisongo wale zao longo longo. Asa sikizi mademo na penda ki bila zikuta itoto ichike uno chako suza ila wao suta wako na unako wako hapo wazona la kwenye vile wananipiga sikisa na kuwata kepi na wachana chana kama pepa na wapiga framba hakuna kusepa. Nilitokaza na kuruza kanipiga kambali nilitoma kisha nikasepa ila sikizi nikipita mta anashoko kama shuta mbali na kota iyo ukipiga mesijali mwenyeza na tia baraka tunaimba wote ngozi na wakuna rambo washa twende wote twende sasa utaisoma nini taisoma namba nini taisoma namba nini nikapili kasema peleka kwenye mixi na makata mina pepe ninawapata dize bwana nitashakata yes nini gangsta tena mimi rasta tena mjasi ndio anamtaka mapeta wananitakiri kukipenda kili sina frosa makili kiri kama mifano sivifanya siri vile misi bibi kofi labda nipigwa kwanzi siwazi jita kimbi sababu juu ya bangi sikiza wazi maisha ya game sababu msokoto utaka niye ndoto pesa na shida mshiko yatu sikiza la beef na dabo hajijua kama dabo mkali anapenda mambo juu ya mambo I say bad boy killer na washapa tatu bila kami sari mina teneza na aiza kama teneza Yeah. Ngozi murabizi muri mwebwe mwese nta mufana n'umwe mfise mukirese ko mwese muri abajyango sivyo mwese muri bakuru banje muri batonya banje muri ba papa banje muri ba mama banje sivyo nimwatanguye kushigikira ntembera miguru wazi angalia simple yenye na vaiga wezielewa baba Zokora show imwe ya kabiri ya gatatu ya kane niyo kubuntu kubashimira mwese aho mwahuye sivyo ndashaka kuzubaka ibitaro amashuri afasha abana bo mwibarabara kuko nanje niho navuye sivyo Ngozi shaka dushira amaboko hejuru iyi ndirimbo igirijemo niyo yatumye mushigikira niyo yatumye ngera hangeze sivyo amaboko nakwiriye sivyo amaboko yanyu yose hejuru amaboko yanyu yose hejuru sijaona bado sema ni yeye karudi hapa sema ni yeye tukacheze paka machopo Ngozi murakundi imfuvyi kandi mufise umutima wo gufasha nta mama na papa mfise ariko muranshigikiye murakundi imfuvyi kandi cyane kandi tuze tugumana no mutima sivyo twende yo DJ what Nishakusimia wendo maidia kila napopona moyoni mina umbia basi nisogeleye kidogo tukacheze asoko na alebo nitakupeleka Rwanda ama Uganda tunacheki kwa manisha kusanya Nidakiri kuzewa kipenzi hata Edo anajua kama nisha Ngozi, wote mikono juu Kitabaleo niseke Machoko Kama nila mkosa Tama kutika kupigia
Imekwisha hiyo. Ngozi tusogee hapo mbele. Twegere ngaho imbere ndafise ikintu nshaka kubabwira sivyo? Ndafise ikintu kimwe nshaka kubabwira sivyo? Ngozi. Ya. Ngozi. Irabaga. Ngozi. My family. Umviriza. Nagiye navuye ngaho Ngozi nazi kuvuga Icyongereza ariko ubu I'm speaking English. I'm not speaking Kirundi, okay? Umunsi wa mbere nduga kuri stage umuntu w'umunyengozi yandugije byerekana ko abanyengozi dufite urukundo. Ndashaka uno munyengozi twese dushyira amaboko hejuru mu kumwibuka no kumushimira ku gikorwa cyiza yakoze. Niwe yatumye numva ko jewe hari ahantu nashika. Teneyo mikono juu. Amaboko hejuru kwa saidi blaza. Kandi piso kore katera bangana no gabande najana kene you kimaza Sinigi humba sini mano mabande kandi piso kore katera bangana no gabande Wananitakiri ku aka baba yao, watoto tu wapigi kozi chapa tu vibao, unajito kwa spoti wakati na flow moja za mikiki yo kuda da deki mara kwa mina chana kichana baba ni hasa sababu bidaba na katana zoba kimadamu hapa ni chap kisha madamu ni na mabili tatu skizi ni kwa batu what skizi ni kwa batu mara simba dume Kena na magagada na Ngozi Mani bahezagiraho mwamuye sivyo? Una munsi nawe kuryoherwa yaba mama wanje ari ngaha ariko Imana ntiyabishatse sivyo? Mama wanje n'umuntu yamye bashimira kuva kera, murabyibuka kuva kera yari yarateguye ababanyi biwe bose ko bazoza muze kunshigikira. Ubuzima n'ishuri kenshi tugenda twiga, twese twifuza kwama na mugabo akadusiga, rwa rugendo rukanda imitego myinshi ndayisimba, nkaguma saba Imana kuza kundinda. Iyi nkoro y'ubuzima kuba nkiriho ndasoma, reka njyamenye umutima ndabivuge mereye kuby'inyuma. Imana itanga ijambo vuge kare wawe runuma, kwihakanwa mu buzima byansikiye nkiva mu kwisi nasanze urwanko mugabo ndi babako mu miryango y'ababyeyi baranyihakanye hose. Mama niwe yari umugenzi inshuti yanjye narose, mama aronka umugabo uko nabiziga siko nabisanze mugabo. Mama yifuza kumbera umubyeyi nkamubera umwana, ubuzima bukagenda bwanka twese torohera guta cyane kugarukanwa kumagana izo bimvura inzara inyota byose bikambagamiye. Sinavuse kuri mujuru niberaho kuri mujuru na mpamvu yo kwishira hejuru. Bagura kwiga mvuye kw'ishure naha mwibarabara, sagituma mebe ishure ntonda kumarigara, nkabura cyo nambara ikirenge cya inkigirato ariko ubu nambara simple. Nkabura kwiga mvuye kw'ishure naha mwibarabara, sagituma mebe ishure ntonda kumarigara, nkabura cyo nambara ikirenge cya inkigirato ariko ubu nambara simple.